Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй зианмӕ цӕуӕг адӕм хъуамӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Уый Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ зианмӕ чи ӕрбацӕуа, уыдонӕн хъуамӕ уарой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Адӕм сӕхи хъахъхъӕнынц ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Адӕм фылдӕргай кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕтты уӕлдай тынгдӕр хъӕуы хи хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕниздзинады ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Зианы кӕнынмӕ ӕрбацӕуджытӕй алкӕуыл дӕр ис медицинон маскӕтӕ. Кӕуыл нӕ вӕййы, уыдоны та ӕрбахизӕны байуарынц, алчидӕр архайы социалон дистанци ӕххӕст кӕныныл. Ирыстоны адӕм гыццыл адӕм хаттыстӕм, нӕ фыдӕлтӕй ницы ӕгъдау баззад ӕмӕ ӕрбалӕууын хъӕуы, зиан уа, цин уа, фӕлӕ тынгдӕр ирон адӕм цӕуынц циндзинад ныууадздзӕн, фӕлӕ зианы уӕлхъус зианджынты фарсмӕ ӕнӕрбалӕугӕ нӕй. Ӕмӕ хъахъхъӕнын хъӕуы ахӕм рӕстӕг адӕм бирӕ ӕрбамбырд вӕййынц, ӕмӕ куы нӕ хъахъхъӕной, уӕд ацы рынчи уый тӕссаг у, куы ахӕца кӕрӕдзи фӕстӕ адӕмыл, уый. Мӕ дзы хъахъхъӕнын хъӕуы хи. Мӕ мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, уый мӕн уӕхӕдӕг уынут иууылдӕр бадынц, лӕууынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ маскӕты мидӕг. Ахӕм ран дӕр адӕм се нӕниздзинадыл хъуыды кӕнынц ӕмӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Зилгӕйы бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын маскӕтӕ ӕмӕ медицинон ӕрмкъухтӕ республикӕйы хицауад алы хатт дӕр рахай кӕны лӕвар. Куыддӕр зиан вӕййы, афтӕ ссӕуын Беслӕныхъӕуы администрацимӕ, нӕ районы администрацимӕ маскӕтӕ рласын цас хъӕуы, уымӕй фылдӕр. Алцыдӕр ӕнӕмӕнг, уыдон дӕр нӕм сӕ хъус дарынц, ӕрдзурынц сӕхӕдӕг, куыд у, зилгӕйы уавӕр куыд у, уый. Зиан дӕр куы уой, уӕддӕр адӕм зилгӕйы хъӕу кӕрӕдзи хъахъхъӕнынц, уыйас кӕрӕдзийӕ дӕр ӕфсӕрмы кӕнынц, фӕлӕ низ уӕддӕр низ у, ӕмӕ уыйас ӕнгом кӕрӕдзимӕ зиан дӕр. Ирцӕм мӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсын, ӕмӕ ирнӕм абон дӕр ис дыууиссӕдзӕм бон, ӕрластон ма сын дуне маскӕтӕ ӕмӕ гъер дӕр дард фӕлӕууынц, кӕрӕдзи хъахъхъӕнынц, фӕлӕ куыд зӕгъынц ирон адӕм, уӕддӕр цӕуын хъӕуы, фӕлӕ уыйас адӕм нӕ цӕуы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ зианмӕ цы адӕм ӕрбацӕуа, уыдонӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы медицинон маскӕтӕ байуарын. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ зианы кӕнды хъуамӕ фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр ма уа. Уый фадат ратдзӕн коронавирусы низ парахат кӕнын ма бауадзынӕн. Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.